Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa sallim tasliman katsiran katsira. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت إليك النشور. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت إليك النشور. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت إليك النشور. يا حي قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Di pagi yang mulia ini kita bersyukur kepada Allah dapat melanjutkan aktiviti harian bersama nota yang merespon khutbah Jumat yang lepas ini tentang pentingnya mengisi awal Sya'ban dengan benda-benda yang bermanfaat sebagai persiapan untuk memasuki bulan suci Ramadan. Kejayaan Ramadan itu diukur dari persiapannya. Ibarat orang nak periksa, kalau dia siap betul, bila dia periksa dia akan berjaya dengan baik insya-Allah. Tapi kalau masuk dewan periksa, dewan peperiksaan masuk dewan tidak siap, tengoklah nanti macam mana orang yang masuk Ramadan tidak siap untuk memasuki bulan suci Ramadan. Baik, untuk renungan awal sedikit diambil ayat 35 suratul Anbiya halaman 324. Halaman 324 suratul Anbiya, firman Allah, peringatan Allah, kullu nafsin za'iqatul maut. Boleh kita baca ya? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Shadaqallahul azim. Setiap yang hidup pasti mati. Mati itu proses alami. Bila usianya sudah habis, kita tidak tahu. Ada yang meninggal 30-an, usia 40-an, 50-an, 60-an, kita tidak tahu. Yang jelas za'iqatul maut, dia pasti mati. Wa nabluukum bisyarri wal khair. Allah uji kita ini waktu kita hidup khususnya dengan kejahatan dan kebaikan. Wabah itu ujian, sehat itu ujian. Orang yang sehat dia dengar azan, tidak datang ke rumah Allah, gagal ujiannya. Yakinlah. Subhanallah. Wa nabluukum bisyarri wal khair. Kami uji kamu dengan kejahatan dan kebaikan. Sakit itu ujian, sehat itu ujian. Kaya itu ujian, miskin itu ujian. Wa nabluukum bisyarri, dengan kejahatan, diuji dengan kejahatan, wal khair dengan kebaikan. Fitnah, kekayaan itu fitnah dalam bahasa Al-Quran. Rumah yang besar itu fitnah. Fitnah itu ujian. Jangan fitnah bahasa Melayu ya. Wa nabluukum, kami uji kamu bisyarri, dengan benda yang tak baik, wal khairi, dengan benda yang baik. Yang baik itu ujian, yang tak baik itu ujian. Selamat dari COVID,
Ujian. Ke masjid tak? Buka Quran tak di rumah? Bincang tak? Subhanallah. Syukur tak? Subhanallah. Fitnah. Kamu tu difitnah. Jadi semua orang difitnah. Sama dengan surah apa tu? Al-Muluk. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Shadaqallahu azim, ayat 2 suratul Muluk. Kita ini diuji semuanya. Jangan dicakap dia sangka dia sehat, dia tak diuji. Yang sehat diuji. Fitnah. Kesehatan itu fitnah. Baca Quran, pelajari bahasa Al-Quran. Fitnah bahasa Melayu maknanya sempit. Orang Melayu mempersempit makna fitnah. Dipakainya tapi makna sempit. Kesehatan itu fitnah. Rumah itu fitnah. Kereta itu fitnah. Kekayaan itu fitnah. Jawatan itu fitnah. Pangkat itu fitnah. Gelaran itu fitnah. Subhanallah. Karena termasuk al-khair. Wa nabluukum bil khairi wasyarr, bisyarri wal khair. Wa ilaina turja'un. Kamu semua nanti akan kembali kepada kami, kata Allah. Nanti berkiralah di sana. Berkira di sana nanti. Berkira. Wa ilaina turja'un. Kamu akan kembali semua kepada Allah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Nanti berkiralah. La ilaha illallah. Pembukaan ya. Kemarin kita masih bersama kisah orang di zaman Imam Hasan Basri. Orang dulu bila ada masalah jumpa orang alim. Ada masalah jumpa orang yang tahu. Apa kata orang ini? Ya Imam, kami tak boleh qiyamul lail. Gagal ujian. Dia sehat, rumahnya besar, lapang, selesa, bilik air ada dalam rumah. Dulu air disediakan untuk berwuduk. Sebelum tidur ambil air, letak dalam bekas, dalam tempat. Nanti ini untuk berwuduk, ni bangun tidur. Tapi tak terbangun, kata jamaah. Macam mana kami dah berniat nak qiyamul lail, dah siapkan air semuanya, tapi tak terbangun. Ada rumah, biliknya selesa, setiap orang satu bilik. Ada bilik mandi, semua kemudahan ada elektrik, ada lampu, ada aircon, tapi tak tahajud. Sama dengan ini, sama soalannya. Maka kita perlu belajar kepada orang saleh. Kenapa kami tak boleh tahajud? Kata jemaah kepada Imam Hasan Basri, orang dulu tahajud itu dilihatnya sebagai fardu, walaupun hukumnya sunat. Tahajud itu keperluan asas. Orang yang mampu tahajud, hidupnya akan lebih beres daripada orang yang tidak tahajud. Percayalah. Percayalah. Orang yang tidak tahajud, hidupnya akan kusut, walaupun nampaknya selesa. Nampaknya rumah besar, kereta besar, Masya Allah pada zahirnya, tapi kusut kehidupannya itu. Kehidupannya tak selesai itu, di luar saja itu. Karena apa jawaban Imam Hasan Basri? Imam, kenapa kami tak boleh tahajud? Dah siap-siap nak tahajud, dah berniat sebelum tidur nak tahajud. Jawabannya, qayyadatkum khatayakum. Mungkin 2 patah perkataan ataupun 3 patah perkataan. Kamu dibelenggu dosa. Ini tajuknya kan tajuk khutbah Jumat, bertaubat dan beristighfar di bulan Syaban. Itu yang di highlight ni. Kamu dibelenggu dosa, dosa melilit kamu, maka kamu tak boleh bangkit. Dibelenggu, macam mana mau bangkit? Tak boleh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ada cerita di sini. Ini cerita orang saleh zaman dulu. Katanya Anil Hasan bin Saleh
rahimahullah annahu ba'a jariyatan lahu falamma saran indal qaum alladhi ishtaraha qamat fi jawfil lail wa qalat lahum as-salah faqalu laha aw qad tala'al fajr qalat la qalat awalaysa tusalluna ila al-maktubah qalu na'am laisa nusalli ila al-maktubah faraja'an ila al-Hasan wa qalat ya sayyidi laqad bi'tani ila qaumi su' laisu yusalluna bil-lail faruddani ilaik rahimakallah faraddaha radhiyallahu anha wa ardaha. Ini cerita pembantu rumah. Pembantu rumah zaman dulu, pembantu rumah, subhanallah. Suatu hari seorang majikan mentransfer pembantu rumah kepada majikan baru. Tapi cerita di sini dibayar. Pembantu rumah yang saleh mentransfer pembantu rumahnya kepada kepada majikan baru. Tiba di rumah majikan baru malam hari, pembantu ini as-salah, tahajud di rumah yang baru. Subhanallah. Bila dicakap as-salah, majikan yang baru dengan keluarganya dah masuk waktu subuh katanya. Awaqat tala'al fajar, sudah subuh katanya. Qalat la, belum lagi, ini waktu tahajud. Subhanallah. Kamu sembahyang fardu saja katanya. Awalaysa tusalluna illal maktubah, kamu sembahyang fardu saja, tidak sembahyang tahajud? Qalu na'am, iya, kami sembahyang fardu doang. Doang ya. Laisa nusalli illal maktubah. Maka dia pergi ke rumah majikan yang pertama. Wahai tuan, engkau telah mentransfer diriku kepada kaum su, keluarga yang bobrok, jelek. Tuhan telah transfer saya ke rumah keluarga yang jelek, su itu jahat. Mereka hanya sembahyang fardu saja. Kalau boleh tolong cancel transaksi ini, saya tidak mau duduk di sana. Takut saya di sana. Takut bala datang. La ilaha illallah. Kemudian dia cancel, ditarik balik. Oh, tidak jadi katanya, kamu tidak qiyamul lail. Ini orang di antara tugasnya di malam hari membangunkan keluarga untuk qiyamul lail. Di rumah yang baru kerjanya antara lain, di samping kerja rumah tangga, kerja jannah, kerja akhirat. Subhanallah. Tengok ya, masyarakat dulu dengan masyarakat sekarang. Nauzubillah, summa nauzubillah. Kemudian dibacakan di sini hadis apa? Hadis muttafaq alaih. Hadis muttafaq alaih Bukhari Muslim. Apa katanya? Yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala ila sama'id dunya kulla layla hina yabqa thulusul lail akhir. Hina yabqa thulusul lail akhir fayaqul man yad'uni fa astajibalah wa man yas'aluni fa u'tiyah wa man yastaghfiruni fa aghfiralah hatta yanfajira al-fajr. Muttafaqun alaih. Allah Ta'ala menurunkan rahmatnya ke langit pertama setiap malam di sepertiga malam terakhir. Katalah pukul 2, start pukul 2, rahmat Allah turun, ada announcement, siapa yang mau berdoa, berdoalah, akan dikabulkan doanya. Nak tolak bala pukul 2. Nak tolak bala pukul 2. Man yad'uni fa astajibalah. Siapa ingin berdoa, berdoalah sekarang. Terbuka. Dikabulkan doanya.
Man yas'aluni fa'atiyah. Siapa yang meminta sesuatu hajat, minta sekarang akan dikasih. Man yastaghfiruni fa'aghfiralah. Siapa ingin beristighfar, sekaranglah masanya. Khutbah mengajak kita beristighfar, mengajak kita berdoa. Masanya jam 2 sampai hatta yanfajiral fajar, sehingga terbit fajar. Sama dengan cerita tadi ya. Sama dengan cerita tadi. Jadi message itu sudah jelas. Takut, risau terhadap kesehatan diri, kesehatan keluarga, kesehatan masyarakat, kesehatan rakyat, kesehatan pemimpin. Ayo sama-sama tahajud. Merespon khutbah Jumat, perlu katanya taubat dan istighfar, perlu berdoa dan berzikir. Masanya bila inna yabqa sulusul lailil akhir, sepertiga malam terakhir. Kita dengar doa ini, hadis ini selama ini, tinggal prakteknya lagi. Subhanallah. Jadi patutnya kita melatih diri kita sebelum masuk Ramadan untuk qiyamul lail. Nanti bulan Ramadan jangan miss qiyamul lail, jangan miss salat berjamaah, jangan miss sembahyang sunat, jangan miss Al-Quran. Setiap rumah karena baca Quran, setiap individu karena pegang Quran di dalam bulan Ramadan. Kalau tak pegang Quran juga gagal ujian. Karena kita tuh diuji dengan Sya'ban, diuji dengan Ramadan. La ilaha illallah. Nablukum bisyarri wal khair fitnah wa ilaina turja'un. Mudah-mudahan kita baca istighfar yang kita cadangkan ni ya, kita 10 kali. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, kita baca untuk diri, untuk keluarga, untuk masyarakat, untuk rakyat, untuk pemimpin, untuk umat Islam. Semoga Allah mengampuni dosa kita semuanya. Karena istighfar ini pendek, padat, menyeluruh. Ada 15 fadilatnya ya. Kita baca daripada amanah Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na sami'na wa ata'na sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir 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 ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Begitulah ya, bila kita membaca ghufranaka rabbana ini di sepertiga malam terakhir, kita sudah dikira orang yang berdoa, sudah dikira orang yang meminta, sudah dikira orang yang beristighfar. Dalam ghufranaka rabbana ini sudah ada doa, sudah ada permintaan, sudah ada istighfar. Subhanallah. Allah memberi announcement, siapa yang mau meminta sesuatu, mintalah. Ingin berdoa, berdoalah. Ingin beristighfar, istighfarlah, akan dilayan dengan baik. Jadi banyak-banyaklah membaca zikir pendek ini di sepertiga malam terakhir dan di waktu-waktu lain juga, baik siang maupun malam. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa ardina wa arda'na ya karim. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Ihfazna min kulli su'. Allahumma hafazna min kulli makruh. Allahumma hafazna kama hafizta bi ibadaka as-salihin. Allahumma hafazna kama hafizta bi awliyakal muttaqin. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Allahumma hafazna fil hali wal ma'al.
اللهم احفظنا في الحال والمعال اللهم احفظنا في الحال والمعال يا عزيز يا متعال يا لطيف يا خبير يا لطيف يا خبير الطف بنا فيما جرت به المقادير ويسر لنا كل الخير وهيئ لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير وبالإجابة جدير اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر وارحم آباءنا وأمهاتنا اللهم اغفر وارحم آباءنا وأمهاتنا اللهم اغفر وارحم آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأهل بيتنا وأزواجنا وأولادنا وذريتنا وأقربائنا وحبائنا وجيراننا ومن علمنا وعلمنا اللهم اغفر وارحم المعلمين والمتعلمين اللهم اغفر وارحم المعلمين والمتعلمين اللهم اغفر وارحم المعلمين والمتعلمين والناس أجمعين اللهم يا حي يا قيوم يا مجيب السائلين ويا أكرم الأكرمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم إني أحبكم في الله وأستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.